السلام عليك أتقى
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah li Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa wala min jami'il awliya'illahi wa asfiya'illahi khususan li ruhi sayyidatina Khadijah al-Kubra wa sayyidatina Fatimah az-Zahra wa ibnaiha al-Hasanayn sayyidina Hasan wal Husain wa dhurriyyatihim min jami'i rusulihim wa furu'ihim min Allah tabashshahum birrahmah wal maghfirah ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم وأن الله يمن علينا بالعافية الكاملة والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعة الله ورسوله وحفظ الإيمان والوفاة عليه إنه أرحم الراحمين ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا والغنى عن الناس ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم خير البرية شيء لله والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita panjatkan rasa syukur kita kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia, rahmat, taufik, hidayah serta segala kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, yang Allah Subhanahu wa taala titipkan kepada kita, sehingga pada saat ini bersama-sama kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini tidak lain adalah untuk mengabulkan daripada hajat sahibul bait yang mengundang kita pada hari ini. Salawat serta salam kita curahkan dan limpahkan kehadiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Pun juga kepada keluarga beliau, sahabat, tabi'in wa tabi'an ila yaumil qiyamah. Terima kasih ulun ucapkan kepada tuan rumah Ahlul Bait yang telah memberikan kepercayaan kepada ulun untuk mengisikan kegiatan acara pada hari ini, yang mana walaupun ulun bukan termasuk daripada ahlinya, namun karena mengabulkan daripada hajat tuan rumah, mudah-mudahan hajat-hajat ulun dan hajat-hajat kita berataan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan juga ulun minta maaf seandainya nantinya di dalam ulun menyampaikan pembacaan manaqib ini terdapat sesuatu yang kurang berkenan ataupun sesuatu yang keliru, yang salah. Sudilah kiranya untuk membukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya dan untuk menegur ulun kalau seandainya itu adalah kesalahan daripada ulun, karena di sini alhamdulillah
dapat berhadir guru-guru kita, di antaranya nang di samping ulun. Nah, jadi ulun minta halal, minta ridha, awan pian minta izin untuk membacakan manaqib pada hari ini. Sebelumnya, untuk lebih bagusnya, terlebih dahulu kita bacakan salam kepada Ummina Khadijah Kubra radhiyallahu anha. Assalamu alayki ya ummul mu'minin sayyidatana Khadijah Kubra radhiyallahu anha. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimah az-Zahra. Assalamu alayki ya afdal nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man tasharrafat bi'ishrati wa suhbati sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya man fazat bi khidmati rasul rabbil alamin. Assalamu alayki ya man anfaqat مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من قامت بتأييد ونصرة سيد المرسلين. السلام عليك يا من سلم عليها جبريل وبلغها السلام من الله الجليل. السلام عليك وعلى من حولك وعلى جميع أزواج وذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم ورحمة الله وبركاته. اللهم انشر نفحات رضوانك وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديها. اللهم صل وسلم على زوجها الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعل درجاتها في الجنة وانفعنا بأسرارها وألوانها ونفحاتها وخصوصياتها وكراماتها وعلومها واحمنا بحمايتها في الدين والدنيا والآخرة. وارفع عنا وعن جميع إخواننا المسلمين من البلايا والمصائب والأمراض والآفات والعاهات والفتن ما ظهر منها وما بطن. وارزقنا بجاهها الفتوح والمنوح والرسوخ والتوبة النصوح وصلاح الشأن ظاهرا وباطنا في الدنيا والآخرة. وارزقنا بحرمتها رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا من غير تعب ولا نصب ولا مشقة ولا ضير بسر أسرار سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل وخير نسائها خديجة. والقائل أيضا لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها. وعلى آله وصحابته المهديين وأزواجه التي تشرفنا بعشرة سيد المرسلين خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين. أما بعد
Artinya segala puji bagi Allah yang berfirman, Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin dari diri mereka sendiri, dan istri adalah ibu-ibu mereka. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah selalu atas junjungan kita Nabi Muhammad yang telah bersabda, sebaik-baik perempuannya adalah Khadijah, dan yang telah bersabda pula, sungguh aku diberi Allah cinta pada Khadijah, maka aku cinta kepada orang yang mencintainya, dan atas keluarganya dan para sahabatnya yang diberi petunjuk, dan istri-istrinya yang mendapat kemuliaan dengan bergaul atau bersuamikan pemimpin segala rasul, khususnya Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang mencapai keberuntungan dengan berkhidmah membantu Nabi Muhammad, penutup segala nabi-nabi dan rasul-rasul, dan menyaksikan pada hari dibangkitnya Rasul atau utusan Tuhan seluruh sekalian alam. Adapun sesudah daripada itu, bermula ini adalah sebahagian manaqib Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridai bagi orang yang membaca dan mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlak terpuji dan jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Nah, jadi Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah Al-Kubra ini adalah merupakan orang yang sangat mulia, orang yang sangat dicintai oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan orang yang memang dikehendaki Allah mendapatkan kemuliaan. Nah, jadi kalau kita itu sudah dikehendaki Allah Subhanahu wa taala mulia, kalau dikehendaki Allah Subhanahu wa taala baik, nah maka Allah mudahkan kita kepada kebaikan. Nah, di antaranya itulah tanda-tanda seseorang nang pajangan selamat, yaitu dimudahkan Tuhan di dalam segala kebaikan. Artinya tambah cocok tarus nih. Nah, bilanya hendak berbuat baik, nang nyaman hamang gawi. Bilanya hendak berbuat nang kada baik, nah karena Allah Taala tegah dengan cara nang Allah Taala kehendaki. Maitihi HP umpamanya, ya, HP macam-macam boleh. Nah, di dalamnya tuh ada nang baik, ada nang kada baik. Munnya Allah Ta'ala jaga akan seseorang itu daripada nang kada baik. Nah, jadi taitihi nang sarana kekurangan kain, ya banyak deh gitu orang kekurangan kain kalau. Nah, membuka TikTok kabarnya, membuka Facebook kah. Dan bila taitihi nang itu, maka saya lagi nang menyusut. Kadang bertailihi begena ya Allah berduhera maitihi. Nah, atau umpamanya bilanya tailihi nang kada baik tang mengantuk hamadannya, nah itu berarti dijagakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Ummina Khadijah Al-Kubra, beliau ini adalah orang yang sangat dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ujar Nabi, aku akan mencintai seseorang itu dengan adanya ia menanamkan rasa cinta kepada Ummina Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Bila orang itu
cinta lawan Nabi, cinta lawan Ummina Khadijah. Nah, ujar Nabi. Nah, jadi sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu beliau berucap, ujar Nabi apa? Aku cinta kepada orang yang mencintainya. Jadi siapa-siapa yang cinta lawan Ummina Khadijah, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan mencintai kepada orang itu. Nah, jadi mudah-mudahan nih dengan adanya kita mengadakan pembacaan manaqib pada hari ini, mudah-mudahan ini adalah menjadi salah suatu tanda bukti cinta kepada Ummina Khadijah al-Kubra. Dan dengan perantaraan itulah mudah-mudahan Rasulullah SAW itu cinta lawan kita. Karena nangaran cinta itu sulit untuk didapatkan, ngalih. Karena itu adalah merupakan anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tertanam di dalam hati seseorang. Dan kayak seseorang, suatu pasangan tuh umpamanya, mulainya kada saling cinta, pangalih oleh abah umpamanya nih menjodohkan cuma orang yang kada saling cinta. Nah, bisa nang kada sawat apa malam pertama aja kita kada sawat deh, lalu hilang aja orangnya. Kenapa? Karena rasa cinta kepada ada rasa cinta tadi. Nah, kalau ampihan naik mengujar orang wayah ini napa ngarannya itu belum napa aja. Nah, belum kambang ya burung. Belum kambang. Kenapa? Karena ada rasa cinta. Cuma bilanya ada rasa cinta, nah maka itu adalah merupakan sesuatu yang sangat berharga daripada seseorang tadi. Jadi Rasulullah SAW cinta lawan Ummina Khadijah ini sampai-sampai bukan hanya cinta beliau waktu hidup aja, bahkan setelah meninggal Ummina pun Rasulullah SAW tetap mencintai beliau. Sampai-sampai sering dikisahkan oleh Nabi lawan orang-orang yang lain nih. Bahkan Rasulullah itu kada jamu-jamunya, kada bosan-bosannya mengisahkan Ummina itu lawan orang lain, termasuk lawan Bini Sidin juga. Lawan Bini Sidin. Sampai-sampai Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, beliau ini cemburu lawan Ummina Khadijah, padahal orangnya udah meninggal dunia. Kenapa? Karena wajar memang sifat manusia dia ada yang kayak itu, apalagi biniannya sifat cemburu tadi. Kenapa? Karena Rasulullah SAW sangat mencintai, menyayangi lawan Ummina Khadijah radhiyallahu anha tadi. Dan bahkan Siddiq rancak menyembelih kambing dan dibagiakan daging-dagingnya itu kepada orang-orang yang pernah bakawan lawan Ummina Khadijah radhiyallahu anha, dan juga lawan keluarga Sidin. Kenapa? Karena itu salah satu bukti cintanya Rasulullah SAW kepada Ummina Khadijah radhiyallahu anha. Di antara sebahagian karamah beliau itu adalah Ummina radhiyallahu anha itu mendapat keberuntungan dengan berkhidmah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menyaksikan ketika dibangkitkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta menolong dan membela dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi Ummina ini adalah orang yang selalu berkhidmah lawan Rasulullah. Apapun keperluan Rasulullah itu mesti Ummina ini dengan ikhlas tulus untuk membantu Rasulullah, baik nang urusan di rumah pamakan dolah, nang apa keperluan Nabi nih, mesti Ummina Khadijah ini berkhidmah membantu lawan Nabi, menyiapkan lawan Nabi. Kalau ini kita nang wayah ini tuh umpamanya hendak sembahyang
Jumat. Kan hendak sembahyang Jumat tuh mandi, kalau kita sunat dah disunatakan mandi dulu. Nah kemudian imbah mandi itu mesti hendak berpakaian kalau hendak berpakaian, maka umanya tadi atau bini yang ada di rumah tadi teh amunnya hendak berkhidmah lawan si laki tadi karena mau umpati Sayyidah Khadijah umpamanya nih, nah maka hendaklah juga menyiapkan mengapa keperluan abahnya tadi. Oh abahnya ini mbah mandi ini umpamanya, nah panang pajang dipakai nih, lubang harum barangnya ambilkan minyak harum. Oh umpamanya bakal saya ketiak variannya cariakan dah lah. Nah, jadi siapakan dah abahnya tadi nang bajang hendak tulak ke masjid tadi, bajunya, salawar dalamnya, surbannya, kopiahnya, siapakah? Nah itu termasuk daripada berkhidmah lawan si abahnya atau laki tadi. Kenapa? Karena maumpati mengikuti daripada sifat nang mulia daripada Ummina Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha. Karena diantara tujuan membaca manaqib itu adalah ittiba' lawan orang yang kita baca tadi, maumpati kelakuan sidin tuh. Nang pertama dahulu kita hendak tahu kayak apa riwayat sidin tadi. Munnya sudah tahu kayak lalu timbul cinta. Mun sudah cinta lalu hendak mengumpati tadi. Nah, hendak mengumpati mengikuti nang apa gawian sinang baik-baik toh. Bilanya sudah kita mau umpati lawan sidin, nah berarti kita itu nang apa membaca manaqib itu ngarannya ada hasilnya. Bukan hanya sekedar membaca aja, mendengar aja, kada. Cuma niat kita ini ada untuk ittiba maumpati kelakuan sidin nang baik-baik tadi. Di antaranya adalah berkhidmah kepada Rasulullah. Nah, kita berkhidmah lawan laki kita nih bagi bibinian, ya kan? Nah, bagi bibinian nih. Maka nang kayak itu tulah kainat tuh. Karena ulun pernah bertemuan lawan seseorang nang apabila inya hendak tulak ke masjid Jumat tuh, maka ujian nang seseorang tadi disiapkan oleh umatnya terus. Nah, bila hendak tulak ke masjid Jumat tuh, kaina bajunya, salawarnya, sajadahnya disiapkan. Kemudian meninggal bini sidin tadi, meninggal nih bini sidin nih. Nah ditakuni kenapa? Pian ini kada hendak begini, guru aja. Kada hendak begini kenapa? Hah? Padahal orangnya anom aja. Kada tuha benar kan? Nah kada tuha benar. Ini nang wayah ini, nangaran begini itu kalau nang anom manang tuha. Tahu beliau saja kalau guru lah. Ini nang tuha tu aja nang di luar aja, cuma nang sebutin itu anom aja. Kada mau tuha gitu. Nah jadi aku nih sidin mati kada bini nih karena kaganangan jasa bini. Jasa bini itu bilanya aku diantaranya tuh hendak tulak ke Jumat ke sembahyang Jumat disiapkannya terus disidin aku nih kayak bajunya, sajadahnya, pokoknya keperluan nah hendak tulak ke masjid tuh disediakan terus oleh bini sidin tadi. Kaganangan itu aku disidin lalu asa kada purun bini, asa kada purun bini. Jadi kayaknya tuh lah pandangan kita nih itu kan sesuatu nang kecil. Sesuatu nang kecil artinya nang kaya itu kadang mengeluarkan biaya, kadang mengeluarkan duit tuh kadang. Kalau pang mamanya memberi laki 10 juta orangnya, memberi laki sepeda motor kadang, itu hanya kelakuan perbuatan nang baik lawan laki tadi, sehingga itu mendapatkan kesan bagi si laki tadi nang kada terlupakan.
Sampai-sampai sidin aku asal kada purun babini tadi. Jadi bibinnya nih. Jadi bila nyakat laki tuh kada hendak babini supaya laki ini jangan babini. Nah apa kesan kita lawan laki itu? Mesti ada tadi. Nang sekira-kira laki ini nang saya mungkin kada habis aja lagi. Ya Allah. Bagus banget orangnya apa? Mencari tahu kada nang ada beraninya lah rugi ya kalau dulu baik nang ada. Muntah baik nang ada variannya dah. Nah jadi Ummina Khadijah beliau adalah orang nang berkhidmah berkhadam lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang walaupun di dalam syariat itu nang kaya betetapas ulah tuan kewajiban laki luleh. Walaupun nang kaya itu tetap Ummina Khadijah ini beliau hakun aja dah berkhidmah lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun nang di dalam hadis itulah idza ghasalatil mar'atu thiyaba zawjiha barang apabila ingin menapasakan seorang perempuan tuh pakaian si lakinya tadi kataballahu laha alfa hasanatin maka Allah Ta'ala tulis baginya itu nampak 1000 kebaikan. Ini bibinian nih bilanya beta tapas tadi bibinian cerita menapasakan baju laki maka Allah Ta'ala tulis baginya itu 1000 kebaikan. Mengarang 1000 kebaikan itu banyak. Kalau banyak kita membuang duri di jalan 1 kebaikan, kita bersedekah lawan orang yang meminta-minta umpamanya 1 kebaikan, ini 1000 kebaikan. Banyak benar pahala bagi bibinian menghakun menapasakan baju lakinya tadi. Nah kemudian pulang Allah Ta'ala ampuni baginya nih wa ghafara laha alfa sayyatin dan Allah Ta'ala ampuni bagi si perempuan tadi berapa 1000 kejahatan wa rafa'alaha alfa darajatin dan Allah angkat derajatnya itu seorang perempuan itu 1000 derajat wastaghfar laha kulla sayyi'atin talat 'alaiha syamsu dan Allah ampuni baginya itu tiap sesuatu nang terbit atasnya itu matahari. Nah jadi nang apa aja nang ada di dunia ini nang disinari oleh matahari maka nang kaya itulah artinya Allah Ta'ala mengampuni lawan dosanya tadi. Nah nang apa umpamanya nih orang nang seorang perempuan tadi hakun berkhidmah lawan lakinya tadi dah diantaranya menapasakan bajunya maka Allah Ta'ala berikan kebaikan lawan seorang perempuan tadi Allah Ta'ala tulis nih 1000 kebaikan dan Allah Ta'ala ampuni pulang 1000 kejahatan dan Allah Ta'ala angkat derajatnya pulang dan setiap apa yang tersinar oleh matahari memintakan ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan inya pulang dah. Jadi besar benar bila inya bini itu berkhidmah lawan laki. Cuma bagi kita seorang laki itulah walaupun kita mendengar hadisnya luar biasa tadi pahalanya nih luar biasa. Janganlah kita artinya kalau inya di rumah tangga itu melihat bini harus nambah tapas variannya. Seorang nang apa dipilih duduk berebah nah HP diitihi variannya, TikTok diitihi kan, Facebook nang apa wah ini nang apa ya kalau WA macam-macam nih. Nah bini kucak-kucak umpamanya di penjijihan di sungai. Nah
aku kada apa kadanya supaya biniku tuh berpahala aja. Nah, benar-benar pahalanya aja. Nah, jadi aku hendak menggini. Nah, itu ngarannya luput ngarannya itu. Nah, jadi amunnya seorang kawah aja awur kada perempuan di rumah aja nih datang lapah kada juga melihat umpamanya beda tapas. Nah gini menggini itu kada semuanya juga bang. Nah apakah kayaknya nama angkatakan ya kalau mandadayakan nggak mengangkatakan nggak. Nah, lawan juga telah. Nah, bila inya kan kita di binian ini ranjak berdede di luar kalau nah di luar berdede itu amunnya orang nang rumah-rumah nang hara-harat orang nang bertingkat tuh bisa di atas luting ya kalau batasan tuh ada biasanya orang kadedayan pak anunya. Nah bagus saja nih tuh kalau inya di luar kan biasanya bini berdede itulah. Nah maka tuh perlu juga kita perhatikan supaya jangan sampai bini itu terlanggar daripada syariat. Nah nang apa yuk nangaran beda tapas ini macam-macam bahanmu bini itu beda-beda ini kada hendak besar baju. Nah disisir baju tangan baju padahal itu aurat. Nah itu hati-hati jaga kita. Kalau kita berisi bini ya kalau menyangka tidak bini nah apa cagaran dah bang, ya lah. Nah, nang bujang nih. Nah, ini kira ada ya nang bujang sakonet. Nah, ada aja kan. Nah, kiranya besi bini tapi, nah beda-beda itu umpamanya, umpamanya lah cari baju nang panjang, nang supaya aurat jangan terbuka kayak apa lah. Kaina munnya aurat terbuka kita melihat kada menagur kan berdosa si laki nih. Kayak itu lah. Amun inya kada hendak bini berdosa keluar tadi napa aurat terbuka. Nah kita beda-beda nah atah lagi tuh. Nah ayo yang menyanyi ikamnya tuh udah beda tapas. Nah ayo ikam situ istirahat dulu kan apa mendadayakan. Jangan kita merasa gengsi dulu lah. Jangan merasa gengsi atau merasa bahaya kayaknya dipadahakan orang jatuh apa tuh. Nah gunakan bini atau apa nang di film nang di TV kenapa nang takut istri itu kan laki-laki takut istri jangan itu kan ini tahu juga jangan takutan kita dipadahkan orang utus hendak bini jangan ya itu memang kewajiban kita itu sebenarnya lah kewajiban kita cuma bini nak mengambil tadi gawian kita tadi mengambil gawian kita berkhidmah tadi berkhidmah. Nah oleh sebab itulah Sayyidina Umar itu hidin bila dimamai bini berenai. Seseorang nih datang Sayyidina Umar aku dia nak bertakon nih supaya apa biniku nih mamai terus supaya ambil mamai nih. Nah sekalinya Mbah datang lawan Sayyidina Umar. Nah bermamai bini Sayyidina Umar juga. Bahagia orang itu aku ada jadi aku najar sama Sayyidina Umar. Melihat Sayyidina Umar, kasih nih sini. Kenapa ikam tadi? Kenapa hajat ikam di kiau oleh Sayyidina Umar? Nah sekalinya ulun Sayyidina Umar nih hendak bertakon lawan pian. Nah kayak apa nih menghadapi bini nang pamamayan nih modelnya. Imbah itu jadi ujar nang orang tadi dah. Nah, aku ulun ini mendengar pian tadi pas takana bini pian bermamai. Sama nih. Nah, kasih nih di nomor. Aku mendahkanlah. Kenapa aku ini artinya bilanya bini itu bermamai aku berenai aja. Tahulah ikan bahwasanya aku ini adalah orang nang sibuk. Sibuk kalau khalifah nih banyak nang diurusi kemana-mana. Dan di rumah tangga aku ini aku kada kau berlagi menggawi ini kewajiban-kewajiban aku siapa yang menggawi ya biniku tadi. Biniku ini mengambil kewajiban-kewajiban aku inya dan menggawi. Nah lalu inya ada kesalahan-kesalahan sedikit nih di antaranya ya mamai tadi. Nah maka aku berenai aja di sini Umar.
Karena orang nang bamama ini apa coba? Bila orang nang bamama ini teliti nang pertama lapah dulu. Ya kalau nang kedua kata biasa nang karatas itu kira-kira. Nah, lah nang karatas nang habang tuh nang biru tuh kata ada. Pusang kan itu. Apa coba kan Munnya nang habang itu gurunya nang bakabet kerennya nang biru bakabet. Nah, kira-kira demai-demai aja kita. Kadang alih di rumahnya juga ngambilnya banyak nah habang nang biru tuh enggak water kalau kayaknya. Nah, miris sama udah ada bang alih-alih lagi. Nah, itulah diantaranya kelebihan Ummina Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha ini sidin selalu berkhidmah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan beliau ini itulah apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini datang. Nah, Rasulullah ini datang perang. Nah, lalu Rasulullah ini mengatuk rumahnya. Sedangkan Ummina ini dalam keadaan garing, sakit. Dan kada kau berkuat, mun kada dibuat. Pada suatu waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sidin bulik. Nah, kemudian Ummina tahu bahwasanya Rasulullah ini pajangan datang. Maka sidin mangyaulah lawan siapa? Lawan Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Wahai anakku, nah aku ini dalam keadaan garing nah. Dudukakan aku aja sidin. Karena Rasulullah ini anak datang. Dudukakan aku aja sidin. Kemudian dandani aku. Supaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada tahu bahwa sidin ini garing. Nah, itu Ummina Khadijah nih. Daripada menta'zimkan memuliakan lawan Rasulullah sampai-sampai nang garing itu supaya Nabi kada tahu pada garing. Dan bilanya Nabi itu datang, mesti Ummina ini menyambut dengan rasa penghormatan, kasih sayang, dan kada ketinggalan takurihing. Selalu tersenyum melawan Nabi dah. Kadang nang pindah marangut tuh ada takurihing terus bilainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuh memandang lawan Ummina Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Karena bila orang takurihing tuh nyaman kalau apabila apalagi takurihing tuh biniknya lah. Nah, nyaman dah. Menyambah datang bapaknya datang lapah sudah. Apalagi berjual pintul ada habis sebenarnya. Berjual is tangan hari hujan bulik kayaknya datang bini merawat pulang mah kesayan ya kalau sesayan pusang. Jadi Ummina tuh beliau selalu tersenyum dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena memang diantaranya tuh. Nah, apa ujar Nabi? Ayyuma imra'atin nazarat fi wajhihi zawjaha wa lam tadhikha fa innaha la taral jannah abadan illa an tatuba wa tarja'a wa yarda anha zawjaha wa yarda anha zawjuha. Nah, apa aja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah, siapa aja nih bibinian tadi. Jadi bibinian itu apabila ini nih memandang suaminya tadi lawan mukanya si bibinian tadi, nah hanya si bibini tadi kada takurihing kita. Apalagi marangut perginya kada takurihing. Maka bahwasanya itu si perempuan tadi kada melihat ia akan surga. La tara jannatah, kada melihat dia si perempuan akan surga. Mah berarti kurihing taros tuh leh. Kurihing taros. Jadi nang asalnya pindah nang patuju marangut ya kalau
Nah munnya hendak ketiga lawan umjinna tadi. Nah kurihing, arti kurihing itu kadang ngalih ganda ya mana kadang nang tatawan nang gagelagap tuh aja. Kurihing itu pilihnya nang montong nih. Nah tak ke atas sedikit kurihing, nah ya udah cukup bang. Kadang ngalih kata kurihing dah. Tersenyum gitu lah. Nah, tersenyum tak kurihing bahasa kita. Nah makanya kada melihat akan surga maka abadan pulanglah selama-lamanya. Nah, terkecualinya nang apa bertaubat. Nah nya kembali nih supaya nang apa mendapatkan keridhaan daripada suaminya tadi. Namunnya suaminya ridha udah nah ada apa nih tak? Nah, mamanya ridha udah suaminya nih. Walaupun mamanya kada tak kurihing, cuma ridha suaminya. Kenapa ridha suaminya kada tak kurihing? Nah, inya ujar nang laki dasar kayak itu bini kun itu. Dasar pembawaan parangutan udah. Jadi tak kurihing ini ngalih benar. Jadi aku ridha aja lawan inya. Nah, laki nih. Nah, apa? Muha dasar muha parangutan udah. Ya kan kadang-kadang kita nih ada nang kayak itu tuh. Padahal orang tuh muha ini modal kayak penyarikan mata mah modal gelap mata. Jadi bilanya orang melihat tuh asa sarik terus padahal kada dasar pembawaan orang mulai lahir gitu. Nah, mata ganal udah. Jadi bila kita melihat asa sarik kada. Nah, padahal dasar nang kayak itu sudah. Nah jadi amun inya nang belum begini nih leh. Jadi bagus tuh mencari nang bini pengurihingan gitu ya kalau mencari bini nih nang bini pengurihingan bagus benar tuh. Asal bagus pulang daripada agamanya ya kalau lah. Amun kita tak kumpul nang ampat mengalih benar tuh mencari nang paling kada dahulu apa artinya agamanya bagus. Lawan punya kawan nang pengurihingan tadi. Pengurihingan supaya ini tak amalakan tadi terus nanti deh lawan lakinya tadi tak amalakan. Karena pernah ada seseorang tuh lah, seorang perempuan nih bibinian ada abah umanya mendatangi seorang guru. Guru lain aja ulun ini ada hajat bang lawan pian. Napa ini guru anak ulun tuh asa tatuha bang udah umur nih. Nah cuma kadede nang maranjah-ranjah aja guru artinya kadede nang orang nang bedetang nih meminang tuh kadede padahal umur sadang bang sudah dikurbankan nih. Inya kalau nyala lakian nih nyaman ya kalau lalakian nih bilanya ada namanya tuh nang abang tadi hendak kemana menuju itu nyaman aja abah kemana lah. Nih pilurnya ada maka sini kah nah apa itikan kah abah kemana kan cari cuma ada nang abang tadi cuma kalau nya bibinian nah kada kawa tuh kada kawa mengkada mahadang orang maka. Nah ayo bang guru artinya ulun nih hendak jual nang kayak orang nih anak tuha sudah nah kekawanannya habis sudah nanti tinggal nih bisa orang lagi belum nang mana aja guru orangnya kasih nih bang melihat dulu ternyata beli tihi guru orangnya simbungasan kalinya rupanya simbungasan. Nah, ya guru ini kena ngalihkan, menang kayak ini orangnya, kena ngalihkan, menang kayak ini orangnya, beresih orangnya, beresih orangnya. Nah, presiden ikam lah, kadusah minta banyon aku. Nah, cuma aku sebuting aja nah, artinya bapak dahan lawan ikam, jangan kadusah minta banyon kadusah presiden. Sabuting aku pepadahan lonikam artinya bila inya orang ma itihi bila inya cangang anak ikam ini nah kurihing itu aja tak kurihing itu aja
Pokoknya nilainya bertemuan orang itulah, bertemuan orang nih, nah kurihing kayak itu aja jadi. Maka itulah guru kadusa minta baju kadusa ayah bulik jadi enggak walhasil bulik kada sampai seminggu kabar guru artinya ada nemaan hodana. Nah ulun bisa lajurai bisa ruan lawan bian kada bisa lang apa tadi minta banyu orang bereja berenya kada sebuting aja kurihing aja. Nah cuma nangaran kurihing ini artinya hati-hati bang lah, hati-hati bang kurihing nih pulang nih. Nah apalagi nang udah belaki variannya, udah belaki itu jangan tapi nang basic sawo kurihing behimat ya Allah, bila Allah binda nang wajah ada harapannya aja, nang melihat ya Allah. Padahal udah ada amunnya itu, kalau udah nang belakian lah. Nah, nang bujang tadi. Nah, artinya wajar aja dah. Nah, cuma nangaran kurihing itu kan sekilas saja. Kalau kan nang benahap juga tuh. Gimana men benahap kan? Pulang bertentangan agama ya kalau guru. Bertentangan agama artinya nang sekilas bilanya pandangan pertama aja apa? Rezeki jeleh. Nah, beliau nang pertama tuh. Kada nang benahap tau kada. Nah di sini ulun bacakan sedikit faedah lah. Ini suatu faedah. Barang siapa melazimkan membaca manaqib Khadijah ini pada ketika haulnya tanggal 11 Ramadan. Nah ini kita nih kada luas lagi karena Ramadan ya kalau ada kerasaan nih. Nah Ramadan atau pada tiap-tiap tanggal 11 bulan Hijrah. Niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya dengan tiada disangka-sangka. Nah jadi bilanya orang itu hakun nih melazimakan tuh mengakalkan bilanya bulan Ramadan kena mahawal Siti Khadijah baca manaqib sidin baca tahlil nih hadiah akan lawan sidin tadi. Nah maka sidin apa tadi? Niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya dengan tiada disangka-sangka. Jangan sugih. Wah aku jadi berapa tahun udah mau malakan harus sugih-sugih lagi nah. Nah, mun yang kayak itu itihi hati pian kayak apa? Karena nangaran sugih nang sebenarnya itu adalah hati. Munnya hati sugih nyaman tuh. Hati sugih nyaman. Walaupun nang berduit orang harus perannya seorang secukupnya aja umpamanya nih cuma hati sugih. Nah insya Allah hasad tuh ada lawan kita karena diantara tanda orang sugih itu apa ada hasad di dalam dirinya. Bilanya kita tuh ada hasad penyaman aja tuh kemanakah membawa ke benua orang kah benua seorang kah hasad tuh ada insya Allah nyaman aja hidup. Kada usah daripada kada hasadnya guru besaruan nih ulun besaruan aja lah ini kita besokan nih anak dua selamat apa aja dua selamat nah bapian nih artinya dapat nang apa kada aku anak dua selamat mendua selamat itu sepeda motor tatayan rumah tuh hanya nukarnya. Jadi aku nang dua selamatnya. Tatayan rumah ini nukar sepeda motor. Jadi aku dua selamat kesukaan. Daripada saking kada hasatnya tuh. Kesukaan tadi. Apa? Nangaran betata itu kayaknya nyaman yang lah. Seorang ada di belakang deraan nih. Kayaknya kenapa? Ada aja kira-kira tak gawil minjam ulun aja. Kesukaan aku di sini dua selamat. Daripada beresihnya hati orang tuh mudah-mudahan kalau kita nangka itu aja. Amin ya rabbal nang qalbun salim dah. Apabila ia berniaga maka Allah beri untung yang banyak lagi halal serta mudah segala urusan. Bilanya orang tuh berdagang
Nah maka orang itu akan diberikan keuntungan yang banyak. Nah, lawan urusannya dimudahkan Tuhan pulang. Kemudian apabila ya seorang yang berpangkat baik dunia atau akhirat, maka Allah naikkan pangkatnya. Bukan pejabat nih pas benar nih. Anu aja kita bulannya aja membaca manakib. Nah, anu siapa anu pembakal? Bisa jadi camat mau pembakal atau kayaknya. Pangkatnya bang naik nih. Anu siapa aja anu RT. Bisa jadi pembakal atau RT kayaknya. Jadi bilainya ada nang hendak bercalon tuh pembakal nih. Nah, ketujuh sih dinto baca manakib tadi tiap bulan, bisa jadi itu mau. Aja RT ini aku tiap bulan membaca nih. Nah, kayaknya calon pembakal. Bisa aja tak? Apabila seorang penuntut ilmu, maka Allah beri ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa taala. Namunnya orang tu ketujuh penuntut ilmu mengamalkan tadinya teh. Baca manakib tadi dia malakannya, dilaziminya, rutinnya membacanya nih. Ia menuntut ilmu, nah makanya akan diberi Allah Subhanahu wa taala ilmu laduni. Ilmu laduni itu artinya ilmu nang kada langsung daripada gurunya. Artinya kada daripada guru nih. Ada aja nang kaya itu. Hanya kadang-kadang kalau kita nih belajar majelis taklim lawan guru nih. Mulai awal sampai akhir kada sing pahaman. Apa aja guru tadi, pelajaran guru tadi kada paham juga. Tuh udah beluran paguruan udah memahamakan. Ya tuh kada paham juga. Kada paham apa itu. Karena ada suatu saat Allah Ta'ala berikan ilmu lawannya, pemahaman daripada gurunya tadi, dan bahkan lebih luas daripada gurunya pemahamannya tadi. Nah maka itulah mengarang laduni tadi. Artinya pemahaman ilmu itu kada langsung daripada guru, tetapi daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung berikan lawannya tadi. Bahkan tidak menutup kemungkinan laduni itu pun terjadi di tempat-tempat nang jagitan apa nang kurang bagus. Haratan manakai kaliannya. Haratan manakai. Tahu lah manakai biar. Nah di anu nih di Jamban. Di Jamban. Bisa Allah Ta'ala berikan ilmu di situ. Bisa. Itu ada menutup kemungkinan. Dan apabila ia ada kesusahan seperti banyak menanggung hutang, maka baca manakib ini. Kemudian kalau ia puasa menyembelih kambing dan dibagi-bagi dagingnya, kemudian pahalanya ia hadiahkan kepada Sayyidah Khadijah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan terbayar hutangnya, dan disampaikan Allah segala hajatnya dunia akhirat mujarrad. Nah jadi apa yang disampaikan daripada faidah tadi? Nah jersidin itu adalah mujarrab, artinya tuh sudah banyak terbukti sudah. Memang terjadi nang kayak itu tadi. Kada nang sekedar, artinya nang kada sekedar nang pemandiran saja kada. Memang kenyataan nang kayak itu sudah. Fakta aja kita lah, dan fakta sudah nang kayak itu tadi. Nah mungkin itu nang dapat ulun sampaikan pada pertemuan kita pada siang hari ini. Jadi salah khilafnya ulang banyak-banyak ampun, maaf, minta halal, minta ridha. Apalagi ini lawan guru-guru kita yang ada di hadapan di samping ulun ini. Nah, jadi ulun minta halal, minta ridha lawan biar berataan. Dan apabila terdapat kesalahan atau khilafan, mohon dibukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan selalu rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan segala kesalahan dan dosa-dosa kita dan dosa kedua orang tua kita seumur hidup zahir dan batin diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita semuanya dipanjangkan umur serta sehat walafiat di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan di saat sakaratul maut nantinya Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah bijahin nabi wa alin nabi wa bisiri suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadirin Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayiat wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hadi ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka ya Allah rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan innaka 'ala kulli syai'in qadir. Wa'fana ya karim wa'fana ya rahim wa'fana ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.